Hola chicos, en esta actividad de hoy, el día jueves, lo que vas a hacer es que vas a preparar en casa el siguiente material. Vas a necesitar esta hoja de trabajo que vas a tener dibujada en tu libreta, los colores que tienes en tu casa y vas a escuchar con atención este video, ¿ok? Lo primero que vas a hacer es escuchar con mucha atención los sonidos que aquí te voy a presentar. Vas a escuchar los sonidos de los planetas y del sol, es decir, vas a escuchar los sonidos que podemos percibir si estuviéramos en el sistema solar. Entonces tú vas a escuchar los sonidos y vas a decir, yo tengo la idea o yo me imagino que este sonido puede ser de la Tierra. Y vas a colorear la Tierra. Acuérdate que la Tierra se encuentra en el lugar número 3, ¿ok? Después vas a escuchar el siguiente sonido y vas a decir, yo me imagino que ese es de este planeta. Mamá, ¿cómo se llama este planeta? Y me va a decir, bueno, ese planeta se llama Júpiter, Saturno, Mercurio, Venus, Marte, y tú lo vas a colorear en tu hoja de trabajo. Así que estás listo, primero escuchas y después coloreas. Al final me vas a explicar por qué crees que ese sonido corresponde a ese planeta. Por ejemplo, cuando yo escucho el sonido del planeta que hace mucho frío, yo pienso que es el planeta que es de color celeste y que tiene muchos gases congelados. Ay, mamá, ayúdame, ¿cuál será ese planeta? Y así vas a poderme explicar por qué decidiste colorear el planeta de esa manera. Extraños. Durante mucho tiempo, Plutón